Hakaani wo fasoolu saniyaata. Lahum manja'u. Muta dulaa be Ala Taala kiilaa ye ne fi ittihadil khalqi, daafeŋolu sabaa la. Wa mafja'u, tuuku dulaa be Ala kiilaa la le, sembe dulaa be Ala kiilaa la, lillahi, wo mu Ala ti, indal amri, yaamaroo kuuɲaa tumoo to, yahjubu, miŋ be koleyaa la. Niŋ kuu naata Ala kiilaa kaŋ saayiŋ, niŋ a koleyaata saayiŋ sali ye muta, arkaŋ fula taa a sali, a ye a ɲaatiliŋ a daa mansoo la. Misilimoo bee daajikoo ɲanta ke la wo le ti. Niŋ kuu naata i tuuku Ala la. Niŋ i ye tuuku Ala la, Ala Taala si i seewandi. Wa fi kulli kadabin, kuu baa wo kuu baa, kuwo warata ɲaa wo ɲaandi, da'uhu, booroo be Ala kiilaa bulu le, yatawakka'u, a be miŋ ke la wo kuwo kono. Keɲaa, kuwo kundi naata a kaŋ, wo kuwo tamba ɲaa, kiilaa ye wo loŋ ne. A ɲanta wo kuwo, niŋ koleyaa le naata, wo koleyaa ɲanta tambi la ɲaadi, kiilaa ye wo loŋ ne. Niŋ soniyaa naata, wo fanaŋ ɲanta tambi la ɲaadi, Ala kiilaa ye wo loŋ ne, sallallahu alayhi wa sallam. Bayaanu fasoolu saniyaa be Ala kiilaa ye ne. Fi nafi, munafaŋo to, durri aniŋ tooroo, mawqi'un, miŋ keta kiifeŋ ti. Miŋ keta boyi feŋ ti. Alayhi tuhadu salam, suluhuɲooyaa, i si a firi, i si a juloo firi, alayhi, kiilaa ɲaa la le. Aw to akal harb, waraŋ keloo bandeeroo, i ka a siti kiilaa ɲaa la le. Kiilaa, a buka a fo ali ɲiŋ ke. Keloo a ka maabee le. Woto ɲaatonko wo ɲaatonko, niŋ ite be yaamaroo ke la kuu miŋ na, ite faŋo ɲanta ke la moo ti miŋ ka wo ke. Niŋ i ko moolu ye ko, ali liimaaniyaa, liimaaniyaa ye tara i to, ali sali, ite faŋo ɲanta ke la salilaa ti. Ali jakoo bo, ite faŋo ɲanta ke la wo le ti. Ali suŋ, ite faŋo ɲanta ke la sunnaa ti. Ali hijji, ite ɲanta ke la hijjilaa ti. Kuu ɲiimaa wo kuu ɲiimaa, niŋ i ka moolu yaamari a la, ite faŋo ɲanta ke la wo kuwo baaralaa ti. I ka moolu fatandi kuu kundi, ite faŋo ɲanta wo fata la wo ma le. Kiilaa, keloo, niŋ a be firiŋ na, a ka firiŋ a ɲaa la le. Niŋ miŋ fanaŋ be siti la, a ka siti a ɲaa la le. Soniyaa, niŋ a be firiŋ na, a ka firiŋ a ɲaa la le. Niŋ miŋ be koleyaa fanaŋ, wa hakaza. Bari kiilaa buka a fo ali ɲiŋ ke, a faŋo be siiriŋ. Hani, a faŋo le ka tambi kuwo ɲiŋ ɲaa to. A naŋ a fo a kotaata bi wahayillahi, Ala Taala la wahayoo la, kiilaa kotaata la wahayoo la. Ay inafati, kotaa be danna siiroo la. Ala kulli jijiri, kuni tindilaa bee ma. Wa kulli iyafati, aniŋ bere kosilaa bee. Wa kayfa, ɲaa juma, yujaru, moo be wahayoo boruɲooyaa noo la ɲaadi, bi iktirafi kurafati, faniyaa foo la baatarantewo, wala faniyaa dadaariŋo la. A faŋo siita a ye kuu miŋ taa, a ye a dadaa a faŋ ye. A faŋo kuu miŋ taa, a ye a dadaa a faŋ ye. Moo be wo ke noo la ɲaadi le? Wo te ke noo la. Wo niŋ kiilaa te kaaɲaŋ noo la, sallallahu alayhi wa sallam. Bari kiilaa baaree bi sakil sadri, sisoo, a fundoo faroo la, a sisoo faroo min kulli afati, ŋa i be kuwo muumee la bee. Fala la moo mu, wala ti junubin diŋ kiliŋ ti, yu'ja, miŋ si a dambendiyaa noo, ilayhi, Ala kaŋ, wala jambu, aniŋ junubi baa. Kiilaa be seneyaariŋ wo bee la tu. Sallallahu alayhi wa sallam. La sirakati duniyaa, ko duniyaa koyita, bi nuri bayani, a la fasoolu saniyaa la. Duniyaa koyita a la fasoolu saniyaa la, kiilaa la fasoolu saniyaa la. Ala finta la suuna, ala ma feŋo ka faatandi miŋ ye n daŋ, min iyani, niŋ wo loŋ kiilaa jeo ti. Yuhaddisuka, ka miŋ kacaa minhu, kiilaa la, an ulumi janani, a fundoo nooroo ma. Basirun, sewandirilaa le mu a ti. Basirun, jeerilaa le mu a ti. Bi sirril kaybi, kuu nukundiŋolu kibaarilaa le mu a ti, a ka kuu nukundiŋolu loŋ ne, ka i kibaari, kabla kiyani, janniŋ wolu la kewo be ke la. Lahu yukribul marma, fayi feŋ jaŋolu, fayi feŋolu, wolu ka suta Ala kiilaa le ma. Aniŋ feŋ jaŋolu bee ka suta Ala kiilaa le ma. Wa tartafi'ul hujubi, ka hijaaboo fanaŋ taa le ka i kotandi Ala kiilaa ye, sallallahu alayhi wa sallam. Biriŋ luŋ meŋ Al-Isra wo ke luŋ meŋ na a naata, fanoo keta a ye a taa, a ye a kankulaa. I ko i be a so, i ko a ye ko saayiŋ arijanna kibaari moolu ye, Ala Taala ye arijanna naati ka a naati a ɲaatiliŋo la. A be arijanna bundaalu fo la, a be buŋolu fo la, a be samburoolu fo la, a be koridaalu fo la. A ye jahannama fanaŋ, ye a ɲininkaa wo la, a ye jahannama fanaŋ mankutu, Baytul Mukaddas nolu, saŋo santo, a ye i bee taa, a ye i bee kibaari kaafiroolu ye tu. Minnu ɲanta soŋ na, wolu sonta, minnu filita, wolu filita. Hani bii. Kiilaa buuɲaa, sallallahu alayhi wa sallam. Yukribul marma, feŋ jaŋolu ka i sutandi Ala Taala kiilaa la le, aniŋ feŋ jaŋolu, fayi feŋolu, i ka i sutandi Ala kiilaa ma. Wa tartafi'ul hujubi, ka hijaaboolu fanaŋ kotaa a ye ne fanaŋ. Fa ajim, feŋ baa faŋo le buuɲandiri ke bi rifqin, sooroo la, minhu, Ala kiilaa la de, sallallahu alayhi wa sallam. Kad saba urfuhu, wo niiɲaa wo bonta le. Wa akram, feŋ baa faŋo le buuɲandiri bi jikiri, finkondiroo, minhu, Ala kiilaa la, kad taba arfuhu, wo sumoo fanaŋ diyaata le de. Basiratuhu, kiilaa la sondomo jeeroo, fi kulli amri, kuu ɲaa muumee la bee to, yusghilu tarfuhu, Wo daŋo si ɲaami ɲooyaa la ke moo bulundi. Moo te wo keɲaa loŋ noo la. Basiratu masumi, tanka moo la jeeroo loŋ. Ida ma nama tarfuhu, niŋ kiilaa kulumoo siinota. Fa tarfu, ɲaadoo le be kiilaa la. Fa tarfu, ɲaadoo le, kalbi, wo be kiilaa fundoo ye ne. La yanamu, wo buka siinoo, lahu hadabu. Ɲaakonbo tiyolu fanaŋ duŋ be wo la le fanaŋ. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Salawatuhu, Ala taala la neemoo, ala Ahmadi, a be Ahmadi ma, min rabbihi. Salawatu, neemoo kamma ala Ahmadi, Ahmadi ma, min rabbihi, ka bo Ala taala ma. Neemoo bee jiidiriŋ, a be kiilaa ma, ka bo a Maariyo ma, sallallahu alayhi wa sallam. Wo le Allahumma salli ti. Ali ŋa sali Ala la kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam. Ntelu salita a ma baŋ, kiilaa, Ala taala salita a ma le. A maŋ sali a ma baŋ, Ala taala salita. A nafaa duŋ be ntelu le fanaŋ ye kotenke. Lakad ajamat barakatuhu, Ala la barakoo, wallahi a warata le baake, fi kalkihi, kiilaa daaɲaa to. Lakad baharat mu'jizatuhu, kiilaa la kaawakuwolu nitelu shamsu duha, walahaa tiloo ma. Barahina, daliilu, la tankali, wolu te baŋ na, wa hibatu, aniŋ a la sooroo. Wa ayatuhu, a la kaawakuwolu, wolu be siyaariŋ suhubun i ko looloo, wa anmuluha, bulukondiŋ nuŋ fanaŋ, suhubu, wo ka boŋ ne i ko santabuloo ka bo ɲaamiŋ ka jiyo joloŋ. Wa lamma, tuma la, ijtabahu rabbuhu, a Maariyo ye a suwandi, bil makarimi, buuɲaa kuwolu la, fa hadat ummahatul ajaib, kuubaalu naalu, wolu bee soonata ladayhi, Ala la kiilaa bata. Wa ma akhazat lawmatu la'im, jalakilaa la jalakiloo buka muta ke fihi, Ala la kiilaa la. Bana kubat lisani, a ye misilimeyaa baramaa taa a ye a loo, fawqa da, a ko tirili soto a ye a loo, fawqa da, a ye baramaa bee santu. Mina kams, luulu la. Fi afyahiha, minnu be a dubeŋ koto, al ujum, kaŋ koteŋ foolaalu loŋ, wal urbu aniŋ Arabolu. Moo wo moo de niŋ a ka kuma, niŋ a maŋ ke Arabu kaŋo la, a be le ujum ti. Wal urbu aniŋ Arabolu. Bee le, wolu le be tara a kono. Banaha, kiilaa ye wo tirili solu taa a ye loo. Fa hatal ayna, a ye diinoo jaatoo tanka minha a la. Ma al hima, aniŋ a sansaŋo bee, aniŋ diina moolu bee, a ye a bee tanka tuu. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye a bee tanka tuu. Baa a ɲanta a ye a fo, a ko, wa umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah. Diinoo taa tanka, hafiza dinil islami, ma'a man tadayyanu bihi min ajal kuffar musrikina. Kiilaa diinoo ɲiŋ taa a ye a tanka, a ye diina dunkewolu fanaŋ taa koteŋ a ye i tanka. Karimul masa'i, kiilaa la baaroo bee be buuɲaariŋ ne. La yusamu, moo te kiilaa kottaa ɲoo la, ja intama, niŋ a ye i dambe. Moo te kiilaa kaaɲaŋ noo a la. Niŋ a ye a faa niŋ a bembaa ɲoolu taa a ye i fo, ite be i dee la le. Kalaikuhu, kiilaa daajikoo, anda, wo le fanaŋ siyaata mina kay sanjoo to, ija tuma la hama niŋ a bonta. Bawarikuhu, a la kandoo saŋelisoo, tahdil kulubu, wo ka sondomoolu kandandi le de, mina ama fenkinteyaa la. Fala illata, wo le a tinna kuuraŋo te keriŋ, tukta niŋ te silaŋ miŋ ɲaa. Wa kad anjaha tibu, a ye a tara duŋ a la basoo, wo ye moolu jaara le, fo a tambita. A la basoo ye moolu jaara le. Wo ye moolu jaara le. Lahum ku, atubsiru, fo ite maŋ jeeri ke baŋ? Am katal kaja.